Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai nga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmfiang si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtna thisen nih an il cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Tuzaan zong Pathian nih caan ṭha, caan sunglawi a kan pek, damnak a kan pek i Vaurawng team mipi nan hmai ah kan rak chuak ṭhan. A hmasa bik ah caan ṭha a kan petu Pathian a min ka thangṭhat. Zahan zaan ah kan rak thanh cangmi tuzaan ah zahan zaan ah a rak ṭhu dingmi hna Chinland acozah Vuanci-choh le rianṭuantu dang a rak ṭhu ding an si nain zahan zaan kha khemh lei paohpaoh Mizoram lei zong siseh cun kanmah ramchung lei zong siseh khoika hmanh line a ṭhat lo caah khoika hmanh ah an lang kho lo i tuzaan zong hi Camp Victoria line a chiat rih caah an rak ṭhu kho lo. Asinain tuzaan ah hika hin ruahlo piin ruahlo pin ti tikah anih cu line ṭhatnak i a um caan paoh si ahcun na rak kan telpi lai, na rak kan ṭhutpi lai tiah kan timi hika ah Pu Puite aho paoh nih kan theih cangmi si tuzaan ah a van kan telpi khawh i Tonzang ralzaam hna kong hi amah tluk in a chim kho ding pakhat hmanh an um lo. I cucaah cun tuzaan ah Pu Puite nih a rak kan telpi khawh ca zong ah hin Pu Puite zong a cungah kan i lawm. Cun CDF Tonzang lei in hika hin Pu Hau Lian tuzaan ah a rak ṭhu ṭhan i amah zong nih a herhmi update tuah dingmi tete update zong a van kan pek ve ṭhan lai i tuzaan hi ruahlopi in kan i tinh ning leng in kan tlam a tling. Kan pu le kan hawile nih an rak kan ṭhutpi i tlam a tling ti kha hawi hlan te ah van chim ta ka duh i Vaurawng phei share rak tuah u law tuzaan ah Tonzang lei update a herhmi mipi dirhmun Tonzang khuapi chung dirhmun update tete kan ngai lai i mi tampi nih rak thei hna seh. Mi harsa hna bawmhchanhnak ding caah kut samh dingin zahan zan ah thawngthanhnak kan rak tuah cang bantukin tuzan zong a si khawh chungin Tonzang mipi hna nih hnangam tein Tonzang myo chungah khua chungah an rak luh khawh i an hlam ngam i an ṭhutdir khawh nakhnga ding caah inn le lo a rawkmi le a kangmi tete le a harsami hna hawi hlei in harsa khun pawl bawmhchanhnak ding caah tiin nan kut rak samh dingin tuzan zongah kan in nawl hna ti kha ka van chim ta. Asiahcun Pu Van Pu Van Kong Ling nih thla a kan campiak lai i cucun tuzan kan biaruahnak kan caan kan thawk colh lai. Bawipa sinah thla kan cam lai. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Bawipa na fale na kan zaangfah i tuchun tiang Bawipa nangmah lamhruainak in ramchung ramleng thawngpang chia lakah Bawipa thawngpang ṭha tampi na kan theihter caah na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Atu zong Tonzang kan mipi hna dirkamhnak ding caah Bawipa tlangau kan i tim ṭhan. Na fapa Puite ah siseh, na fa Hau Lian siseh, Bawipa nangmah nih an hmur in ka an lei an dang nang nih hmang law Bawipa a theitu a ngaitu mipi thinlung chungah kan ram dirhmun atu liote kan dirhmun kan i fian khawh nakhnga Bawipa nang kan karlak ah rian ṭuan ko tiah kan nawl. Kan caan a hram in a dongh tiang nangmah na kut thiang in lam kan hruai ding in na Fapa Jesuh min in kan in sawm kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Asiahcun tuzan kan biaruahnak kan van thawk hmasa lai. Hawi hlan ah hika hin Pu Hau Lian ka van in sawm lai i caan tawi a si lai i mipi sinah Tonzang har tongmi hna bawmhchanhnak ding caah sawmnak na van tuah ta lai i cuticun ka hin Pu Puite kan hun sawm colh te lai. Nangmah nih hawi hlan ah caan van hmang ta law. Alung alung mingla ba hulu chinoye chil hlah swa do tui chin ngi kumong nama chil lu miu di ne takha pian pi do nai nga ati ti ma yau sin ni de chino ro tui chin ngi kumong ma chil lu miu di le dilu takha phan ta pin po ma song tui bu akhun yi akhun pi de chino ro ye ku kuai khu lung ya phit de apha phaya te kheng ye chi ju ra bu pathama u swa chi mon lu ba de chino ani ne adi ka ro chino a tui chin ngi kumong nama dia chino ro CDF ku Tonzang CDF ku ku ngi da ye na pi do akhu ta phan a sit bi song ji ku ku ngi de aro chino ani ne aro adi ka ro ကျွန်တော်ရဲ့ချစ်လဆိုတော့သွေးချင်းငင်ကိုမောင်နှမချင်းလူမျိုးတွေအပေါ်မှာကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်စကားပြောဖို့အဓိကဖြစ်ပါတယ်။အမ်ကျွန်တော်မနေ့ကလည်းပြောပြီးပြီဒီတကမ္ဘာလုံးမှာရှိတဲ့ချင်းသွေးချင်းငင်ကိုမောင်နှမအားလုံးကကျွန်တော်တို့ CDF တွန်းတန်နဲ့အတူတူရပ်တည်ပြီးတော့ခင်ဗျားတို့ရဲ့ကူညီမှုကြောင့်ကျွန်တော်တို့ CDF တွန်းတန်လေးကအပင်တပင်နဲ့နိုင်မယ်ဆိုရင်မျိုးစိပေါက်လာတဲ့အဲအပင်လဲပေါက်လာတဲ့အခုမှအခုချိန်မှာအားလုံးမြင်တဲ့အတိုင်းအတိုက်တာတစ်ခုလေးအတီးတီးပြီကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီဟာတွေက CDF တွန်းတန်တစ်ခုထက်အတွက်မဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ချင်းအမျိုးသားချင်းလူမျိုးအားလုံးအတွက်တရောင်းတနေရာမှာကျွန်တော်တို့တာဝန်ယူမဲ့ CDF အဖွဲ့လေးလည်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အားလုံးကိုအထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ပြီးတော့ဒီကျွန်တော်မမျှော်လင့်ဘဲနဲ့အာဒီ viral အာတီးမှနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အာတွန်းစာကစစ်ပြီးဆောင်တွေကိုတခါကိုငေဘူးအဲ့လိုအစီအစဉ်ရှိလာတော့အာကျွန်တော်ကဘယ်လိုခေါ်မလဲအာအဲ့ဒီစစ်ပြီးဆောင်တွေကိုငေဘူးအာဖွဲ့စည်းထားတဲ့ကော်မတီပုံစံမျိုးလည်းမဟုတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကတွန်းစာဇော်ခန်တယောက်အနေနဲ့ပေါ့လေနော်အဲ့တော့အားလုံးကိုစားကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့ဟာဘယ်လိုခေါ်မလဲမလုံလောက်ဘူးဒါပေမဲ့စကားဒီလောက်ပဲရှိပါတယ်နော်အရန်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ပြည်သူလူထုတွန်းဆောင်အာစစ်ပြီးဆောင်တွေအားလုံးရဲ့ကိုစားကျွန်တော်ဒီဖန်တာပြင်ပေါ်မှာနားထောင်နေတဲ့သွေးချင်းညီကိုမောင်နှမချစ်လူမျိုးအားလုံးအပေါ်ကျွန်တော်တို့အာတွန်းဆောင်စစ်ပြီးဆောင်တွေအားလုံးကိုစားအထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ဆိုတာကျွန်တော်ပထမဦးစွာပြောကြားလိုပါတယ်အဲ့တော့ဟူဖက်ကအာအချီနေကြတော့မနစ်နဲ့ဒီနေ့နဲ့လည်းဘာမှမထူးဘူး phone line ဒီအကုန်ပိတ်ထားတော့အဆက်အသွယ်ဒီလုံးဝမရဘူးဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်သိရတလောက်ကြားရတလောက်တော့တော်တော်လေးကိုဒုက္ခရောက်ပါတယ်တော်တော်လေးကိုဒုက္ခရောက်တယ်တဘောကကျွန်တော်တွန်းဆောင်မှာအင်ချီအဖြစ်1200လောက်ရှိတာပေါ့အကုန်လုံးထွက်ပြေးတာတယောက်မှမကျန်တော့ဘူးဆိုတော့တချို့ပိုက်ဆံတတ်နိုင်တဲ့လူတွေကတော့ကားတွေပါစီစဉ်ပြီးတော့တစ်တင်ဖက်ပြီးပြီးတော့ကလေးတို့ဘာတို့ရောက်နိုင်တဲ့ဟာတွေကတော့နည်းနည်းခံတာမယ်တချို့ပိုက်ဆံလည်းမရှိပြီးစရာလည်းမရှိတဲ့ဟိုဘောတချို့တွေကဘယ်လိုပြီးကြလဲဆိုတော့နီးစပ်ကြအာဇွာလေးတွေပေါ့နော်အဲမြို့ကနေအဲ10မိုင်ဖြစ်ဖြစ်အဲမိုင်20အဲအဲ့ဒီပတ်အဲ့ဒီမြို့နားမှာရှိတဲ့ဇွာလေးတွေမှာထွက်ပြီးကြတယ်အဲ့ဒီဇွာတွေကလည်းသူတို့ကသူတို့အနိုင်နိုင်ပေါ့ဇွာတောဇွာမှာကျွန်တော်ချင်းတော်တောဇွာဆိုတာအားလုံးကတည်တဲ့အတိုင်းပဲချမ်းသာတဲ့လူတွေမှမဟုတ်တာနော်သူတို့တော့မှစားဖို့တောက်ဖို့အနိုင်နိုင်အသက်ရှင်နေတဲ့လူတွေကြီးပဲလေအဲ့ဒါအဲ့ဒါကိုမှသူတို့မိခိုးပြီးတော့သွားကြတယ်ပြီးတော့အမ်ဘာမှလည်းပြင်ဆင်မှုမရှိဘူးအပေါ်နဲ့အောက်နဲ့ဟလာအဝတ်တစ်ထည်ကိုတစ်ထည်နဲ့ပြီးပြီးတော့တောထဲမှာအခုဆိုရင်အာယိုဒီကလည်းအင်ကလည်းမဆန်တော့ဘူးကျွန်တော်တို့တွန်းဆောင်မြို့နယ်ကယိုဒီဆိုရင်တော့အင်ချီက30လောက်ပဲတကယ်ယိုကြီးတွေမရှိဘူးအင်က30ဒီတချို့ဆို20ဒီအဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ဒီတွန်းဆောင်ကအင်ချီတစ်ထောင်ကအဲ့မှာတွားပြင်တော့အဲယိုဒီကအင်ဒီကလည်းမဆန်တော့ဘူးဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့တောထဲမှာနေကြတယ်မူကလည်းမပါဘူးအဲ့တော့စားစရာလည်းမရှိဘူးအာကျွန်တော်အချင်းတော်မှာအားလုံးတည်တဲ့တိုင်ပေါ့တိမတိတူရီကတော့နည်းနည်းဘယ်လိုခေါ်မလဲရှိတာပေါ့လေနော်အဲ့ဒါလေးတွေတူးပြီးတော့အာစားကြပါတယ်ဆိုတာအဲ့ဒါကျွန်တော်တစင်စကားတစင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ကြားရပါတယ်မူကလည်းမရှိအင်အိန္ဒိယလည်းလူမဆန်တော့ဘူးယူရီးလည်းမများဘူးအဲ့မှာဆိုတော့အဲ့လိုပုံစံမျိုးဒုက္ခရောက်တာတော့တကယ်ကိုဘာပေါ့ဒုက္ခရောက်ပါတယ်ကျွန်တော်မနေ့ကတင်ပြတယ်လို့တိတိမှာရောက်တဲ့အဖွဲ့ရဲ့အခြေအနေလေးကိုကျွန်တော်တင်ပြတာအဲ့ဒီတိတိမှာကျွန်တော်အယူအသားဒီကျွန်တော်အကျွန်တော်အလွန်ကျော်ပေါ့နော်ကျွန်တော်အယူအသားဒီတွန်းစာကနေတိတိထွက်ပြီးတဲ့မိသားစု20လောက်ရှိတယ်အဲ့ဒါသူတို့ဒီနဲ့ကျွန်တော်ဟိုပေါ့ပြီးခဲ့တဲ့၄၅ရက်ထိအဲအဆက်တွေရသေးတယ်အဲ့မှာသူတို့အင်းတအင်းမှာလူအယောက်40နေတယ်ပြီးတော့မှထမင်းတစ်ခါစားဖို့တုံးတုတ်ခွေးပြီးတော့စားရတယ်ဥခွတ်ပကန်ကြလည်းမလောက်ဘူးဆိုတော့အဲ့ဒီအချိန်ညမှာတော်တော်လေးကိုအဆင်ပြေနေသေးတာအခုဥစ္စာကတောထဲမှာနေတဲ့လူတွေကလမ်းပြလည်းအကုန်ပိတ်ပိုက်ဆံပိုက်ဆံလည်းမရှိကြဘူးပိုက်ဆံရှိရင်တော့မှဝယ်စားဖို့မရှိဘူးအဲ့လိုပုံစံမျိုးအတိဒုက္ခရောက်တာတော့တကယ်ဒုက္ခရောက်နေပါတယ်အာအတိစိတ်ဒီလိုဒီလိုဆိုတာတော့ကျွန်တော်ခုနပြောသလိုဖုန်းလိုင်းလည်းအကုန်ဖြတ်ထားတယ်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့မြို့တွေလည်းဘယ်တော့ပြန်လာရမလဲဆိုတာတော့အာပြောလို့မရသေးဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ဟိုစစ်ခွေးဒီနောက်ပြီးတော့သူ့ရဲ့လက်ကိုင်တုပ်ဒီတကယ်မြို့ခံဒီလည်းရှိတယ်စစ်ခွေးဒီစစ်ခွေးဒီလက်ကိုင်တုပ်ဒီလည်းရှိတယ်အဲ့ဒါသူတို့တွေက land မိုက်ဒီနေရာတကာထောင်ထားတာအဲ့ဒီထန်ခွေရင်နဲ့ကျွန်တော်ဆွေမျိုးကျွန်တော်တကယ်ဆွေမျိုးတယောက်ရဲ့မင်းမပေါ့နော်သူဆွေအခုကလေးမျိုးမှာရောက်နေတဲ့ထန်ခွေရင်နဲ့အဲ့ဒီ land မိုက်ဒီနဲ့မိပြီးတော့ခြေထောက်ပြတ်သွားတာအဲ့ဒါကလေးမျိုးမှာခဏရှိုံတက်တဲ့ခြေထောက်အတူလို့ဖို့ရန်ကလေးမျိုးမှာလှုပ်လို့မရဘူးသူနည်းနည်းတက်တာလန်ရန်ကုန်လာပြီးတော့ခြေထောက်အတူတက်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီကိစ္စတွေကလည်းရှိနေသေးတော့ဒီတွန်းဆောင်မျိုးကပြည်သူလူထုကြီးကဘယ်တော့အခါလုံလုံချုံချုံနဲ့ကိုကိုအင်လေးကိုပြန်လာရမလဲဆိုတာတော့ဟိုပါပေါ့ပြောလို့မရသေးဘူးဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့တော်တော်တော့ဒုက္ခရောက်ကြတယ်ဟိုပေါ့ဟိုအတိစိတ်တော့အခုနကကျွန်တော်ပြောသလိုဖုန်းလည်းမရဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်လည်းဟိုပါပေါ့ information တိတ်မရဘူးကျွန်တော်တငယ်ချင်းတွေလည်းလိုက်မိတယ်အေးဖုန်းရကြလားဆက်တူရှိလားဆိုပြီးတော့ဒီကကျွန်တော်တငယ်ချင်းတွေလည်းအများကြီးပေါ့နော်အများကြီးတယောက်နှစ်ယောက်မဟုတ်ဘူးလိုက်မိကြတယ်သူတို့လည်းထူနေလကောင်းပဲဖုန်းလိုက်ပစ်ထားတော့ဘာမှဆက်သွယ်မရဘူးအဲ့လိုဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့ဒုက္ခရောက်တာတော့ဒုက္ခရောက်တာပေါ့အခုလိုအာတနိုင်ငံလုံးတစ်ကမ္ဘာလုံးမှာရှိတဲ့ချင်းငီကိုမောင်နှမတွေကိုငီမှုကတော့ကျွန်တော်တို့အခြေအနေကြည့်ပြီးတော့တနေ့နေ့တနေ့နေ့ဟိုဘောအဆင်ပြေလာတဲ့နီလာလီနဲ့တော့သူတို့စီတော့ရောက်သွားမှာပေါ့လीနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်အနေနဲ့အားလုံးဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးတွေရဲ့တွေးရှိမှုတယောက်နဲ့တယောက်တကက်ငေကိုမောင်နှမလူကျွန်တော်တို့ရဲ့စိတ်ဓာတ်တွေကဒီနေ့မှာတွေ့ရတော့အာခေါ်နာအများကြီးရတယ်ကျွန်တော်တို့ CDF တုံးကြအတွက်လည်းဒီဘာရောင်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကိုပြုစုပြုထောင်ပြီးခဲ့တဲ့ ရန်ပုံငွေရှာပြီးတော့ ပြုစုပျိုးထောင်ပေးခဲ့တဲ့ CDF အဖွဲ့အစည်းလေးဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့2022တုန်းကဇူလိုင်လတုန်းကကျွန်တော်တို့ CNF chairman ပူဂျင်ကျုံရဲ့ကူညီစီစဉ်ပေးမှုနဲ့ဒီဘောင်တော်ကနေပြီးတော့တပတ်လုံးလုံး CDF တွန်းဆောင်အတွက်အာရန်ပုံငွေရှာပြီးတယ်ကျွန်တော်အဲ့မှာ4000 American dollar 4000ရတယ်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့ရှင်တန်ပေါက်ဖွာလာတဲ့ CDF လေးတွန်းဆောင်ကအခုအာအပင်ပေါက်ပြီးအတိုင်းတာတစ်ခုအထီအားလုံးမြင်တဲ့အတိုင်းအတီးလက်အတီးလက်တီးနေပါပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်အထက်ထပ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့တော့အခုစစ်ပြီးဆောင်ဒီကူစာအားလုံးလည်းအဲကျွန်တော်ချစ်လာစွာတော့သွေးချင်းမြေကိုမောင်နှမချင်းလူမျိုးနေရာတကာနိုင်ငံအနှံ့အသီးသီးမှာရောက်ရှိနေတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့အမတန်မှချစ်လာစွာတော့သွေးချင်းမြေကိုမောင်နှမချင်းလူမျိုးတွေအားလုံးအပေါ်စစ်ပြီးဆောင်ဒုက္ခတဲ့ဒီကိုစားကျွန်တော်ကဒီမှာထိုင်သူတို့ကဒီမှာတော့မထိုင်နိုင်ဘူးကျွန်တော်ထိုင်နေတယ်ထိုင်နိုင်တယ်ဆိုတော့သူတို့အားလုံးကိုစားအထူးပဲကြီးစိုးတင်ရှိပါတယ်ဆိုတာကျွန်တော်လေးလေးနက်နက်ပြောချင်ပါတယ်အရောက်တိုင်းဖះရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေ Kan i lawm tuk Pu Hau Lian si zeimawzat update na van kan pek i i tuzan ai atu hi atu ah mipi mipi nih khan vaurawng phei ka sial rak tuah u law atu papui te zong nih a van kan chimh lai i Tonzang khuapi chungah hin kan ralkap an um tikah mipi hna harsatnak zei bantuk dah bawmhchanh khawhnak ding a lam timi kha tampi a theitu an si. Hika hin papui te nih update a van kan pek ṭhan lai i atu ah Pu Hau Lian nih a van chim bantukin harsa taktak i dirhmun cu an si i ai inn thong khat reng lo mipi duk ti i an van tlau dih i anmah le thiamnak umnak hmunhma cio i an van tlau dih tikah an dirhmun ding kha hopaoh nih kan theihmi kha a si. Cucaah cun kha hna an dirhmun bawmhchanh awk a ṭhami le harsa khunmi kha zeitindah kan zuan hnawh hna lai atu ramlak ah a ummi pawl ei awk din awk a nei lomi khuapawng ah a tlizammi pawl zeitindah kan chanchuah hna lai timi kha atu biatak tein kan thinlung chungah kan chiahmi si. Atu cu pupuite nih a van kan telpi khawh kan i lawm. Pupuite caan kan van pek lai i update tlamtling deuh in a herhmi mipi sinah a chimnak caan seh. Pupuite kha nangmah caan. Hello, ka lungawi, ko nan thei thei maw? Kan thei. Eh, ton ton zang update tla si seh, hmun dang hmun dap update tla seh. A hlo the a cem the. Ya te le khisia le ruahpi nih na tuk in in phom. In phom i kha pawl buaipi ding in grong ah tu ka um ve. Rong ah ka um ve i nan khoi hman contact nga lo in kan um. A caan caan te anmah fung in reset caan te lawng si. Cun Tonzang i tu i lungchung i le Yangkim khuapi hrangah a tawlrel rero tu kan VCS Pu Pan Tui thawn tla kan biak awk lo thei nawn lo nak in ni thum a si lala zo. Ni thum a si lala zo. Nan thil tampi cu rel thei ding kan nei ko ding ka zum. Hmaisa bik ah ka rel duhmi cu Tonzang khuapi le a kiangkap pawl hmuahhmuah Kawl ralhrang le a dungthlun a le kainduk pawl kan thianfai thlang. Yang a si le tla ral voikhat do sakhan miu pakhat kan ting ah cu a nam a tam le a mal siannak tete a um mipi ral an zaam. Khami bawm ding ah kanmah Chin mipi thotho kha a poimaw bik a si. A poimaw bik a si. Kan zaten kan ṭangtlang ding. Kanmah hrangah kanmah kan um lo le zo nih in ra bawm ding. Tuluk nih in bawm lo ding, Kala nih in bawm lo ding. Mirang nih in bawm lo ding. Kanmah le kanmah kan bawm awk a ṭul. Curuangah kan theitawk thazaang kan suah cio pei u. Ral kan neh kan neh hnu ah pian le thu thawng i le thil dangdang a ummi tete kha pawl kha kanmah le kanmah kan bawm awk i kan tuah lo le harsatnak tampi kan thleng ding. A ral kan neh zo. Mipi lam nih nan theitawk nan ra suah ding kha a poimawh. Tonzang ah ka rat thei sual lo le vanzam nih bom a thlak ruangah a siami inn hra hrawng a um ding ka zum. Khat tluk bom a thlak tammi Vanzam nih bom za tam tuk a thlakmi ah kha cu tluk a thlak nain Pathian nih a kilveng i siatsuahmi tam a siatsuahmi a tam lo zet ya ti le sit sitmi pin kha khualeng ah kan suah thei. Sanit ṭacia in khuasung ihsin kan dawi suak i kaponak nasa tuk i kan kaponak kha khualeng ah ṭheh si. Khami si tikah vanzam nih bom a thlakmi kha. khualeng ah a si. Mipi nih cu tluk in an tuar lo. Nain ralzaam tampi an um an harsa ding. Tu ah lamzin hmuahhmuah a min ṭheh a siang lo ṭheh lamzin pawl settuai lan cawng lanpan settuai pawl a siat ṭheh tikah harsatnak tampi an tong. Harsatnak tampi an tong. An tong vekin mipi kilven kha kan ralkap tampi kan um lai. Kan kilveng ṭheh ko. Cun mitu i a hmaisa i relmi Pu Hau Lian nih a rel vekin hmun tampi ah zumlonak tivek ah mei a um. Khuasung zinpi hrekkhat mei ummi pawl cu kan sinpha vivo i mipi tawkfang tla an um lai. A rak tlungmi tampi an um ve thlang. Mipi nih kha a poimawh bikmi cu inn le lo tan loin ralṭha tein mah harsatnak tong hnakin cu ralṭha tein mah le khua ah tlung a ṭul. Cun ralkap nih hin ah khan ah feh hrih lo ding mei a um ti le mipi nih kha an thu kha kan zumh. An thu chuahmi kha kan thlun a ṭul ve. Cun a ummi ralkap nih hi mipi kan hnaihnok lo. Kan hnaihnok lo, mipi kan kilhim ti kha a raltlan mipi nih tla kha an thei a ṭul. An thei a ṭul. Cu vekin himi harsatnak bawm aw ding ah kanmah le kanmah kan bawm aw lo le zo nih in bawm ding. Ramsung ramleng a ummi Chin pawl hmuahhmuah theitawk ra suah ding in ka lo ngen duh hai. Nan theitawk ra suah sal u. Ral kan neh hnu ah ral lawng kha si lo pian le ṭhu ṭhawng i tam tak tuah ding a um. Raltlan pawl tam tak kan kilven rak tlung i an hrangah thil a ṭulmi tuah ding tam tuk kan nei. Cu ruangah mipi nih khoi kip i um mipi nih kanmah le kanmah kan bawm awk a ṭul, kan bawm aw lo le midang zohhmanh nih in bawm lo ding. Awle Kawl ṭong in ka rel ding. Okay. Vauruang u ကြည့်ရှုနေတဲ့ ပြည်တွင်းပြည်ပနိုင်ငံတကာမှာရှိတဲ့ချင်းလူမျိုးတွေအားလုံးကျွန်တော်ဒီကနေတောင်းဆိုချင်တယ်။တွန်ဆောင်မြို့နယ်ဒီခါတွန်ဆောင်နဲ့ပတ်ဝန်းကျင်တချို့တွေမှာစစ်ခွေးစစ်ခွေးနဲ့လက်ကင်တို့တွေကိုကျွန်တော်တို့ရှင်းထုတ်ခဲ့ပေးပါပြီ။ရှင်းထုတ်ပြီးနောက်ကျွန်တော်တို့ဒီတိုင်းပစ်ထားလို့မရဘူး။နိုင်ငံတကာမှာရှိတဲ့ချင်းလူမျိုးတွေပြည်တွင်းပြည်ပရှိတဲ့ချင်းလူမျိုးတွေအားလုံးကျွန်တော်တို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ပဲရှိတယ်။တတ်နိုင်တဲ့ဘက်ကဝိုင်းဝန်းပံ့ပိုးကူညီကြဖို့ကျွန်တော်ဒီကနေတောင်းဆိုလိုတယ်။စစ်ခွေးအပေါင်းအပါကျွန်တော်တို့တတ်နိုင်တာကိုကျွန်တော်တို့ရှင်းထုတ်ပါမယ်။လက်ရှိတွန်းဆောင်တဲ့တဝိုက်စခတဝိုက်ကျွန်တော်တို့လုံခြုံရေးတွေယူထားပါတယ်။ကျွန်တော်တို့တပ်အင်အားတွေဟာပြည်သူဒုက္ခဖို့ဒုက္ခပေးဖို့နေရာယူထားတာမဟုတ်ဘူး။အဲပြည်သူတွေလည်းလုံလုံချုံချုံနဲ့အကြောက်တရားကိုပြီးဖဲမှာကိုယ့်အိမ်ကိုယ့်ရွာပြန်ပြန်လာကြဖို့ကျွန်တော်ဒီကနေတောင်းဆိုခြင်းနဲ့လုံခြုံမှုကျွန်တော်တို့ပေးမယ်။ဒါပေမဲ့တခုကျွန်တော်တောင်းဆိုခြင်းနဲ့လုံခြုံရေးအရာဒီနေရာမိုင်းရှိနိုင်တယ်မတော်ရဘူးဆိုရင်ပြည်သူကလိုက်နာပေးဖို့ကျွန်တော်တောင်းဆိုခြင်းနဲ့ပြည်ပူပူပေါင်းပါဝင်ပေးမှကျွန်တော်တို့ရှေ့ဆက်လုပ်လို့အလုပ်လုပ်ရအလုပ်လုပ်လို့ရမှာပါကျွန်တော်တို့လုံခြုံမှုပေးထားပါတယ်လုံခြုံမှုပေးထားတဲ့တပ်အင်အားကိုလုံခြုံရေးစီးအရာကျွန်တော်ပြောဆိုလို့မရပေမဲ့လုံခြုံမှုပေးနိုင်တဲ့အဆင့်ထိကျွန်တော်တို့တပ်အင်အားတွေနေရာဖြန့်ထားပါတယ်လက်ရှိလည်းထပ်ပို့မယ်တချို့ပြင်ပတဲ့လူတွေလည်းကျွန်တော်တို့ပြန်ခေါ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တခုပြောအနုအငွင့်တောင်းဆိုချင်တာတခုရှိတယ်ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးအမုန်းတရားတွေပုဂ္ဂိုလ်ကြီးအငြိုးတွေပြီးဖယ်ထားပါကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးလုပ်နေတာစစ်အစိုးရပြုတ်ကျဖို့ပါသဘောထားကြီးကြီးနဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးအငြိုးတွေပုဂ္ဂိုလ်ကြီးအမုန်းတရားတွေပြီးဖယ်ပြီးမှအားလုံးဝိုင်းဝန်းကိုငယ်ပံ့ပိုးကြဖို့ကျွန်တော်ဒီကနေအနုအငွင့်တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ပြည်သူတွေအေးအေးချမ်းချမ်းနဲ့ပြန်လာလို့ရပါပြီအကြောက်တရားကိုပြီးဖယ်ကြရအောင်ကျွန်တော်တို့တွေနှစ်ပေါင်း80ကျော်စစ်အစိုးရအကြောက်တရားနဲ့အုပ်ချုပ်ခဲ့တာတွေကျွန်တော်တို့ခဝါချလိုက်ပြီးဖယ်ကြရအောင်ဒါတွေကျွန်တော်တို့ထားခဲ့ကြရအောင်ကိုယ့်ဟာကိုယ်အုပ်ချုပ်နိုင်တယ်ကိုယ့်ဟာကိုယ်ကျွန်တော်တို့လမ်းဖောက်နိုင်တယ်အဲ့ဒီစိတ်ဓာတ်လေးပြည်သူတွေကလည်းစိတ်ဓာတ်လေးကိုပြုတ်ပြင်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်ပုဂ္ဂိုလ်ရေးအမုန်းတရားတွေပုဂ္ဂိုလ်ရေးအငုံညှိုးတွေပြီးဖယ်ကြရအောင်အားလုံးအေးအေးချမ်းချမ်းနဲ့ကိုယ့်မြို့ကိုယ့်ရွာကိုယ့်ဒေသမှာကိုပြန်လှုပ်ရှားလှုပ်ကင်စားတောက်လို့ရအောင်ပြည်သူတွေလည်းပြန်လာဖို့ကျွန်တော်ဒီကနေအနှုံးငင်တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ဒီအတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ပဲရှိတယ်ဘယ်မှာဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့စစ်အစိုးရစစ်အစိုးရနဲ့အပေါင်းအပါတွေကိုကျွန်တော်တို့တိုက်ထုတ်နေကြတယ်တိုက်ထုတ်တဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့မှာဘာမှမရှိဘူးပြည်သူနဲ့ပြည်သူပဲပြန်ကုန်နေရမယ်။ ပြည်တွင်းပြည်ပချင်းလူမျိုးတင်မကဘူးမြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ဘယ်သူမဆိုဒီကနေကျွန်တော်တောင်းဆိုချင်ပါတယ်စစ်အစိုးရကိုကျွန်တော်တို့ဖယ်ရှားပြီးရင်လိုအပ်တာတွေအများကြီးရှိတယ်ပြန်လည်ထူထောင်ရေးတို့စားနပ်ရိက္ခာဆေးဝါးအစလိုအပ်တာတွေအများကြီးရှိတယ်တတ်နိုင်တဲ့ဖက်ကဝိုင်းဝန်းပံ့ပိုးကူညီကြဖို့ကျွန်တော်ဒီကနေတောင်းဆိုချင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Kan i lawm tuk Pupuite. Hi update tuah ding tete kha rak kan pe u law kan i lawm ko hnga. Hi atu bantukin a liam cia caan zongah khua tampi nih harsatnak kan rak ton cang. Cu khua tampi nih innkang le lokang le khuachung ah bom thlak ti bantuk kan rak ton cang i cu ahcun vaurawng tlang in hetchet tiah tlang kan au i khua tampi dirhkamh le bawmhchanhnak a tam deuh a hmu na a tlawm deuh a hmu na tiin a si khawh chungin anmah le sining le dirhmun in rak pekchanh le rak bawmh kha a si. I cu lakah cun kan hrelhmi ti tikah a hon dimtuai deuhmi tete kha a hon um ve i kha bantuk tete kan ti khawh lomi zong kha um i kha bantuk te zong nih khan a ruah zia nan kan thiam zong kha kan zumh i zeicahtiah cun kan harsatnak pohpoh kha kan dihlak in van i tipiak awk a ṭha lomi tete dirhmun kha a um. Cucaah cun a fak zual deuh tete in herhnak zawn deuh tete in kan hon otmi kha a si. Le cucaah cun a hmasa bik ah hnatchawng Chawngkhuah Hakha le tiin hnatchawng ah fak tuk in atu bantuk inn khangh le lo khangh le thihlohnak ralhrang nih rak tuah kha a rak um i kha khan atu bantuk harsatnak dirkamhnak kha kan rak thok. Mah ah khan a dihlak in thong 30 nawn kha kan rak hmuhmi kha si. Le khati khan kan von i thok i a dang tete zong a te kan hon kalpi cuahmah i nihin ni ah tahchunhnak ah Rialti hlawn Rialti tlang Falam le Hakha lakar kan ti hlawn ceu tlang hei ti bantuk te hna zong kha Vaurawng nih zeimazat ṭanpinak kan rak tuah. I Uibul ah Falam peng a si cun Uibul ah cucun hlawn ceu tlang ti bantuk tete cucun lampi ah Chuncung Hniarlawn ti tuan deuh hrawnghrang i harsatnak fak deuh i a rak tongmi pawl tete in khan kan rak thokmi kha a rak si. Khatin kan i thawn lengmang i a herh kan tinak paoh kha kan au lengmang. Khua tampi mipi kutsamhnak in bawmhchanh an si cang. Le kan miphun nih kan theih dingmi cu hi bantuk tete hi hmailei ah aho cio paoh zong nih a tong kho kan si i hi bantuk harsatnak kan ton caan ah hin nan nih khua an i tel maw kan nih khua kan i tel maw timi te hna zong hi kan ruah pah a hau i kanmah khua dirhmun ah si cio sehlaw midang nih daithlanh tukin kan harsatnak zeirel piak loin kan um hna sehlaw khuami caah zeitluk in dah kan khurkhuaruahnak khi a fak hnga. Asinain midang nih e an harsatnak kan hrawmpi hna tiah an kan ti ahcun kan ti hna ahcun harsatnak a tongmi hna caah zeitluk in dah a khing a zan lai, a zaang a dam lai ti kha ruah a hau. Cucaah cun hi bantuk harsatnak kong bia kan chim tikah tlang kan au tikah khuazei dah aa tel tam bik? Mi, khuazei dah hi bantuk caan ah hin tlawm a ngai bik? Timi tiang te hna zong khi kan i chingchiah ko. Chingchiah awk a tlak. Zeicaah mi mi harsa bawmhnak ah ahote khua dah, ahote chung pawl dah ṭan a la timi kha kan miphun ningin kum hi zat kan au cang le kan i thei pah cang. Kan i thei pah. Cucaah cun hi bantuk zawn tete ah hin thlachiat rak ruat cio u. Nan khua min zong i tel cio seh, kan khua min zong i tel cio seh. Kha bantuk tete Khrihfabu zong a si khawh chungin tel khawh i zuam u sih. Kan dihlak i tlawm tete cio a si zongah kan ṭanṭi a si ahcun harsatnak a tuarmi hna caah zaang a dam lai. Harsatnak tuar kha an ṭih tuk lai lo. Cucaah cun tuzaan bantuk i tlang kan aumi te hna hi au sawsawh si lo, a sawsawh si lo. Voi voi nga i pumhnak in hi bantuk harsa i voikhat van bawmh hi a zeimaw caan ahcun man a nei deuh men lai. Cucu Khrihfa i kan sining ding le kan thinlung put ning ding kha a si caah ngaihchiami hna le harsatnak a tongmi hna sin i kan i hrawmmi kha a biapi tiah Baibal nih a kan cawnpiakmi kha hohmanh nih philh loin atu bantuk miharsa hna harsatnak aa hrawm kho ding in kan thinlung put kha chia cio hna usih law au leng au leng kan au lengmang kan au lengmang i miphun kan daw kan ti ahcun kan mipi harsatnak zohkhenh an hau. Ram kan daw kan ti si kan ram luatnak ding caah raldomi caah teinak kan hmuhnak hnga ding caah chawva kan pek a hau. Ram zong kan dawt a hau. Miphun kan dawt a si ahcun kan mipi harsatnak kan i hrawm a hau. Cucu cu miphun dawt kan timi le ram dawt timi zong hi ṭha tein tuak ding si. Miphun a dawmi nih cun a miphun harsatnak aa hrawm. Cucu cu miphun daw taktak a dikmi an si. Miphun harsatnak hrawm a duh ṭung lomi cu miphun ka daw ti zongah a lih si. Khakha kha dawtnak taktak kan timi miphun a dawt taktak ahcun a miphun harsatnak aa hrawm lai. Khakha elawk a um lomi dawtnak a si caah kha bantuk tete kha ho paoh nih thei u si u law i a chimtu le a reltu le tlangtlatu le khuakhangtu lawng ah hin i tim hlah usih law a petu le a bawmchantu le a ṭuantu tu ah hin hmai suang deuh usih ti kha tuzan zong ah cute cu van chim ka duh. Update tuah caan siseh, Van nang update na nei maw? New Zealand Wellington in kan hnulei i emergency call operation caah khan update rak tuah rih lomi a um. Cucu Pu Van Thawng dollar 100, Pu Ceu Lian dollar 100, Tlangval Van Biak dollar 50 ma kha update ka van tuah thar. I tuzing hika zawn ah hin Pu Lawm Bik keimah ka fa a va si, Hakha le khuami si i operation ca kan rak aumi ah khan emergency call ca khan dollar 200 tuzing ah a ka pek. Cun Pu Tan Ṭhuai Hriphi Melbourne khuasa Tonzang tuarpinak ah dollar 50, Pu Aung Su Cangtak Matupi peng Melbourne khuasa amah hi CNA kum hra a ṭuanmi a ṭuan balmi si. Tonzang tuarpinak ah dollar 50, Pu Van Ro Cung Thantlang Melbourne khuasa Tonzang tuarpinak dollar 50, Pu Kham Kheng Lawt Buanlung Melbourne khuasa Tonzang tuarpinak ah dollar 100. Mah vial hi atu tiang update ka tuah khawhmi si. Pu Mawi kai lawm e. Ha. Kan i lawm tuk Pu Van. Kha kan pei beng usih petu vialte cungah kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Dr. Bawi nangmah seh nangmah hi kan van in hlam cem ko update tuah ahhin cun nangmah um lo ahhin cun kan thlavai kiang deuh tawn. Si, si. Tu bantukin harsatnak chimpit a tongmi hna sin i kut kan samhmi hi a sunglawi cemmi thil kan tuah khi a si i khoika hmanh i bawmhnak ruahchannak a nei ti lomi sinah hika kut kan samh tikah khan Pathian zong a rak lawm, a cohlangtu zong a rak lawm i kan chawva hrimhrim zong hi a vai a vai lawm lai khua hngal selaw a vai lawm tuk ve hnga. A sunglawi cemmi thil kan tuah tinak khi si le hi update ka hin van tuahmi ka van pemi tuzan a van pemi ka van thanh colh ko lai i Pi Sui Thai dollar 50 Tonzang hartongmi na caah Lal Oscar Nawl Thang Vuangtu khuami dollar 100, Robert No Lian Thang dollar 50, Cung Thang Sakta dollar 100, Biak Za Thang hi Ralṭhio Lian pa Tennessee cu um i dollar 50 hrawnghrang van thawh lengmang mi nan si hna. Kan kan lawm tuk. Amos Amos Thang dollar 50, Zalian Za El Cung ti si Zalian Cung si ṭheo lai dah ka ti. Dollar 70 a si i ka hin Tonzang si loin Tungzang an ti bang rak ka hal piak te u a ti. Tungzang ti ma si ma Tonzang ti dek a si. Ka kha bia nan chem tikah phit awk leh awk si nan rak kan leh piak te lai. Si Zalian Cung thei ko si Za El Cung ti rak rai dollar 70. Cun Joshua Lian Cinkhua dollar 50, Mang Cin dollar 50, Dawt Pu Dawt Kung Hran Hring dollar 50 Pu Dawt Kung hi nai hrawng hrang ah hrel lo tein Vaurawng tlang ah kan philh lo kan hnu i hika i Standard Army ca zong ah khan tangka van thawh hmasa cem bak khan a si i kha zong kha si dollar 2000 bak zeidang zong ah khan kan thawh kan au ning paoh van thawh peng min a si. Upat zong kan in pek kan i lawm taktak ti kha van chim tenh ta ka van duh. Cun Hram Nawl ni tlangrua si dollar 50. Salai El Sanni Matupi dollar 50. Siang Cung dollar 100. Tha Uk Vantlang khua dollar 100. Pu Van Kam Hakha Khuathar dollar 100. Pu Van Kam te hi an ni hi an fapa puai a si i nai kha ke zong ka va zawh ve i hawikom kan rak si lawng si loin va rong ah voikhat hmanh a hrelh bal lomi tangka van thawh pengmi an si ruang hrim ah hin ciammam tein an fapa puai kha ka va zawh ka va zawh i nuam nuam ngai kan lawmhpi hna. Pathian nih thluachuah pe hna seh ti kha hika hin van chim ka duh. Vau rong ah voikhat hmanh hrelh bak loin tlang kan amnak ah tu tiang a van thawh pengmi family an si caah khan upat zong kan pek hna, kan bochan fawn hna, kan lawm tuk. Cun Tawk Mawi sin dollar 30. Reverend Dr. Thawng Leng Mual Hlun kan pa taktak si. Tlang kan amnak ah hrelh lo tein van kan van thawh pengmi kan pa taktak a si. Thlarau lei kan pa si, vawlei lei kan pa si, kan miphun kan pa si, kan i lawm tuk. Van Par Mawi sin dollar 50 Tonzang hartongmi dirkamhnak caah cucun zahan ah a rak lutmi si i ka van an van thanh lomi a si i kan Thang Piang Phaitu khua Atlanta America ummi dollar 50. Dawt Cung family dollar 50 ni zong tang ka van thaw pengmi an si. Cun Sangzel LLC ti si Sangzel dollar 50 Tonzang dirkamhnak caah. Cun Tanmang Bualtak dollar 100. Hniangkung Lamtuk dollar 50. Si cu vial cu tutiang a rak lutmi si. Kutbengnak lawmhnak van langhter ta hna usih. Kan i lawm taktak le kan ka te van chim chap ka van duh ve mi cu si atu bantukin kan dothlennak hi hmainawr cuahmah lio a si i Mirang holh cun momentum an ti, Kawl holh cun a shing a hung. Hi dothlennak ah hin zei kan tuahnak poah ah a shing a hung timi a speed mah kha a kal ning pi i van kal lio i ṭhawn cem lio caan khi a si i hi bantuk boruak a van thi a daih tikah hin thazaang thar chuah ṭhan a har tuk tawn. Le atu hi miohting miohting puai ti ko usih mai hi a biatak tein hmai van nawr si i khatlei khatlei thawngpang kan theih i ralhrang doh hi ralhrang tei hi biapi cemmi a si i ral a doh lei hetchet te thazaang kan chuah kam khat lei ral dohmi i ruangah a van cangmi atu bantuk i follow up zong hi kan ton ding hrim kha a fiangmi si caah kam khat lei hetchet hriamnam caah a phunphun in kan cawl hna i thazaang zong nan chuah kan chuah cio le atu i raldohnak ruang i a van chuakmi atu bantuk harnak hi hrial awk a ṭha lomi si caah mah hi zawn atu bantukin mah le ti khawh tawk cio fangkul 30 50 100 a tam cu kan i lawm ko nain fangkul tete kan thawhmi zong hi atu bantuk caan ahcun a sunglawi tuk. Cucaah cun fangkul tete hi cu hopaoh nih kan thawh khawh mi cio khi si i minung 100 nih minung 200 nih fangkul cio an thawhmi khi mah khi khi le minung 20 hrawnghrang nih 100 cio an thawhmi khi i tluk hmanh selaw minung 200 nih fangkul cio kan thawhmi khi hmual a nei deuh tuk atu bantuk caan ah hin. A ruang cu hi kan hi kan ṭanrual ning kan lungrualnak kan ṭanrualnak kha a langh caah mi cheukhat zeimaw khi ṭhahnem ngai deuh nih tampipi an thawhmi khi a ṭha tuk ko. Asinain khanak hmanh khan minung tampi nih khi tlawm tlawm nawn tete kan thawh i mah kha zat a ṭhiamṭhiam a chuah a si ah khan cun khakha khi a sunglawi deuh tuk. Cucaah kan kut ziang hna hlah usih law fang fangkul hrawnghrang hi cu van thawh cio hna usih hopoh nih khakha cu kan angkizal kan min in dah kan thawh khawhmi cio a si ko caah hin cute cun tlawm ngai ṭhahnem ngai in zaanghlei cawi van i zuam cio hna ti te hi ka lung um bia te ka van chim ta duh kai lawm pumoi. Mm, a tha tuk. Uh, update tampi na van kan tuah piak i kan i lawm taktak. I tuzan bantuk kan nih vaurawng hi a biapi bik in update hmuhnak ding ca hin biatak te update kan neih i mi harsa kan bawmh khawhnak maw a herhnak zawn i rian kan ṭuan khawhnak hnga ding ca mizapi nih kut nan sam ahhin mah hi kan ṭhut hnawhmi bikmi a si. Le cucaah cun kut a rak samtu tampi nan min van rel a si tikah kan tha nuam tuzan ah kan tha nuam a rak sam rih lomi zong nih nan kut rak sam hram ko hi atu bantukin kan miphun nih harsatnak kan tonmi hi aa hrawm khomi paoh i hrawm ko usih. Aa hrawm duhmi paoh i hrawm ko usih. Cheukhat cu mi harsatnak ah hrawm a duh lo mi hrimhrim zong nan um ve kho. Aa tim lomi zong nan um ve kho minung phung si. I na tiu a hrimhrim awk si ti kha si loin na zia a si ve lo ahcun na nun phung a si ve lo ahcun zeiti awk khi a ṭha lo. Chim len zongah khin nan i fiang hlei lai lo. Asinain nunzia ah midang harsatnak bawmh duhnak thinlung a neimi nunzia na neih a si si ahcun atu bantuk harsatnak te hna an ton kan kan hna nih theih kan mit nih a hmu lo nain kan mit hmuh bantuk a si i kan theihmi si ko i hi bantuk harsatnak te hna i mi harsatnak ca i tlang kan au po te hna i a thomi pawl hi mi van ṭha taktak nan si. A thotu pawl mi van ṭha nan si. A tho lo pawl hi mi van chia an si. Mi rethei an si. Cucu cu tuzan a rak zoh ngaitu bia a ngaitu nunnak zong ah hin cucu um seh ti ka duh ngaite. Hi bantukin mi bawmh duhnak thinlung le midang ca i kut a samh lengmang khomi neihchun te a siangmi mi ngandam nan si. Mi thluachuak nan si. A siang lomi a khiarmi pawl kha mi sifak kan si. Mi ngandam lo kan si. I cucu cu minung kan sining ah pahnih in kan um ko i zei deuh dek kan si lai. A ngandammi mi ca aa siangmi mi harsatnak bawmh a duhmi thinlung put a neimi maw kan si asilo si le mi harsatnak bawm a duh lo i kanmah lawng midang nih bawmh a duhmi dah kan si timi kha minung pumpak pakhat kan sinak ah a um ciomi a si caah zei bantuk dirhmun ah dah na dir ka dir timi kha kanmah tein nifatin te atu bantukin kan miphun nih harsatnak kan ton cuahmah mi te hna hi testnak zong zumhnak lei kan ti si ahcun dawtnak taktak te hna hi kan nei taktak ma nei tak lo timi testnak zong a si kho cu. Zeicah kan pawngkam ah dawh nifatin zan fatin in dawt ding le zohkhenh ding le bawmh ding an um cu kan mit hmaika an i phah cu. Cucucu a zoh sawh khomi hi kan tam tuk rih a si ahcun dawtnak lei kan ba khi si ko hnga. Asinain kan si khawh tawk tein kan thinlung in thlacamnak in siseh chaw le van siseh kan bawmh hna a si si ahcun cu dawtnak cu a tak in a ṭuantu khi kan si ko hnga. I cucu cu a biapi ngaimi kha si. I a si ahcun Pu Van nangmah update na van nei ti maw? Hello, siseh. Pu Thong Za Tawng, Tinam, Melbourne khuasa Tonzang dirkamhnak ca dollar 100 ma cu atu tiang update ka neih khawh rihmi si. Kai lawm e. Siseh law, Pu Pui ka van pe than ta la mang Pu Moi. Ka van pe van pe update ka van pe ko ka boy. Boy Boy Thang Lian sinin ani hi puite laphak dinnak ding caah tisi a kuatu hi Pu Bawi Thleng Van Bawi Ukpa Thau a si. Bawi Thang Lian min rak lut si kan lawm. Cun Mal Thang Mal Thang a sinin dollar 30 Reverend Van Bawi Ven dollar 50 Ram Peng Lian Khampat dollar 100 Pu Tum Cem dollar 30 cucu atu van lut chap me si kut bengnak lawmnak van langhter rih hna usih. Pu Puite kha na van lang kho maw? Nangmah bia kan van ngai ta rih lai. Oh, kan net a chia tuk le. A lo, a suak, a lo, a suak. I a lo le ta ka lut thei ve ten ka rak lut vivo ding. Yang si le ta. Tu caan hi kan bawmnak ding caan si. Na na hmel lang thei maw na mui? Lang thei kai tum hnik pei cu. Oh. No, oh, na mui a lang ah hin na pe ngeih a nuam le. Chin thiam in. A lo na mi mo pei cu net a ṭha lo tuk le. Mang nge. Hello, thei thei maw? Thei, kan thei thei. Mm. Yang si le ta. Tu caan ah kan bawm maw lo le yang tik caan ah kan bawm maw ding. Lo si lo, tu ah ka rel duhmi cu a ra vivo ding. Siannak tong tampi mipi a um vivo ding. Bawm aw vivo a tul ding. Ya ti le kan thok vivo thang. Tu ah ta ah Russia um zetin Tedim ah ta bawm an tul le ding ti. Tu vekin a ra vivo ding Falam. Khami caan ah mipi nih kan bawm lo le zong nih kan bawm ding. Tu ni tu tik tu caan ni neihsum a thaw duh lomi nanmah khua nanmah ram ah kan duh lo zetmi thil a thleng tikah mipi hnenah ziaruah mipi in bawm lo ziaruah Chin in ta hngilh ti ta kan ti pang pei. Tu ni tu tik tu ah ka rel duhmi cu mipi lawng an si lo. Biaknak lam kohhran pawl nih ta hu paoh nih tu hi bawm awk ding si. Zoh tin daw kohhran ta siseh a mal a mal a tam bawm thei seh. Kohhran nih hmanh ta thuti tak ṭha te i bawm awk caan si. Hi Tonzang lawng si hrih lo. Tonzang lawng si hrih lo. I Tedim ah ta bawm an ṭul le ding. Ta ne tabik update ka thei vek si le cu Tedim ah ta inn 30 hrawng Kawl ralhrang nih an khang ti si. Khatla mipi nih kan bawm lo le zong nih a bawm ding. Theitawk kan suak hoi u. Tuni tu tik tu ah Tonzang ta cu mitu ka rel vekin Simeon hna ka khualeng ah kan suah thei ruangah kha mipi kha inn le lo siami a mal nain raltan tampi an um. Raltan tampi an um. Khuai cin tan suakmi tampi an um. Kha pawl hrangah kha lattalaw sawan ni i ding hrangah ta poimaw um. Tuvek lo A line a line chia ṭhan. Anih hi atu hi camp pakhat ah a ummi kha a um lio si kaw. Tu lio cu ramchung lei line kha a chia tuk i Ṭio kap le bang cu pakhat hmanh line um bak lo si ko. Tu lio ahcun har ngai ngai. Kha a line chiat kar ah hin update kan nei ṭheo lai ka zumh ee. Hotel nan nei maw? Pavan pavan nei maw? Nga sal. Nei eh avan ngah ko he. Mm. Nga sal. Eh khuaruahhar ah kan net cu a. Kan bawm awk the ṭul. Kau hrang ti ni ta hei tawk kan chuah pei u. A Tonzang lila, Tonzang le kiangkap Tedim le a kiangkap ummi Zomi ta siseh, Tedim kun kun ta siseh, tu caan hi bawm awk ding caan si ti kha ka hei rel tel dui Kawl ṭong in ka hei rel lala te aw. Lai ṭong thei lomi tampi um ding. ဟုတ်ကဲ့မြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ပြည်ပြည်သူတွေပြည်တွင်းပြည်ပနိုင်ငံတစ်မှာရှိတဲ့ပြည်သူတွေအားလုံးကျွန်တော် Ah, ko na van chim lai ziak rua lo tu hi. Seven hngak deuh rih ko ne su la a line tha than ko lai. Puvan update tu kha van tuah ko. La. Ole. Pi Zing Thluai Chin, Tlangpi, Melbourne khuasa, Tonzang dirkamnak ah dollar 100. Cun Ani Anti Fam, Tlangpi, Melbourne khuasa, Tonzang dirkamnak ah dollar 100. Cucu update ka tuah khawhmi si. Petu nan dihlak cung kan i lawm tuk tinak ah kutbeknak he van lawm ta sih kan i lawm tuk. Dr. Bawi van pe. Pu Mai. Mi te update van tuah law law ta sila na line cu oh. Okay. Sia van ruan chap mi Zatial sinin dollar 50 Z Z kam si i kan Pastor Z Hrang kam kha si ṭheo lai dah ka ti na rak thawh tawn mi si. Dollar 100. Cun tlangchuan moya tlangchuan moya hi van thawh pengmi nai hrawnghrang van dang taktak mi si dollar 30. Tum cem cu ka chim cang rua ka ti. Ka vial kha van lut chap mi si. Kut bengnak he lawmnak van langhter rih hna usih. Cefang 20 30 tete kha a biapi tuk mi atu lio te cun a ṭhahnem tuk i khakha nung tampi tu nih thawh hna usih ti kha kan saduhthah cu si. Daniel Farm cun Khampat dollar 50 van lut chap. Kut beng hna usih. Kan i lawm tuk e aw. Ah, Pupuite na van peh khawh na line ṭha cang rua. An van i lim. Or chong in kai pe te aw. Oh. ပြည်တွင်းပြည်ပမှာရှိတဲ့မြန်မာနိုင်ငံသားပြည်သူတွေချင်းပြည်သူတွေကျွန်တော်ဒီကနေအလုံးအမြင့်တောင်းဆိုခြင်းနဲ့လက်ရှိတွန်ဆောင်မြို့မှာရှိတဲ့ပြည် Ah, Pupuite na aw a dim deuh zei lo kha na na ka hram deuh van chia la. Oh. တွန်ဆောင်မြို့ပေါ်မှာရှိတွန်ဆောင်မြို့ပေါ်နဲ့တွန်ဆောင်မြို့ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့ပြည်သူတွေရဲ့ဒုက္ခကြုံတွေ့နေတဲ့ဒုက္ခစားဝတ်နေရေးအခက်အခဲတွေကိုမြန်မာနိုင်ငံပြည်တွင်းပြည်ပမှာရှိတဲ့ပြည်သူတွေအားလုံးရဲ့ချင်းပြည်မှာရှိတဲ့ပြည်တွင်းပြည်ပပြည်သူတွေအားလုံးပံ့ပိုးကူညီကြဖို့ကျွန်တော်ဒီကနေတောင်းဆိုချင်ပါတယ်စစ်ရှောင်စစ်ဘေးရှောင်တွေမြန်မာမှာလည်းအများကြီးရှိတယ်မြန်မာနိုင်ငံမြို့ကြီးတွေမှာကုစားဝတ်နေရေးပြည်လဲယုံနဲ့ကိုစီးပွားရေးပြည်လဲယုံနဲ့ဒီတော်လှန်ရေးကိုစိတ်မဝင်စားတဲ့ပြည်သူတွေကိုလည်းကျွန်တော်ဒီကနေတောင်းဆိုခြင်းတယ်ကျွန်တော်တို့မှာရှိတာပြည်သူပဲပါပြည်သူနဲ့ပြည်သူပံ့ပိုးကူညီမှကျွန်တော်တို့ရှေ့ဆက်လှမ်းလို့ရမှာပါတတ်နိုင်တဲ့ဖက်ကပံ့ပိုးကူညီဖို့ကျွန်တော်ဒီကနေတောင်းဆိုခြင်းတယ် Ramsung ramleng um Chinmi hmuahhmuah nan zate in kawhhran pawl tla siseh hi nai sin ka lo dil hai. Hi thil hi zo paoh nih kan tong leh ding kan kan duh lo bikmi thil a si le hmanh kan tong ding thil a si tikah zo paoh nih kan theih tawk kan suah pei u. Kanmah caan a rak thleng sual pangah Mipi bawmnak kan duh le thotho ding a dotu nih ngam tak i kan do tikah mipi bawmtu ding kha cu kanmah mipi thotho nih theih kan suah pei u. Line a tla ṭhan. Kha asiahcun Pu Van nangmah na siaherhmi chim awk sawmnak na van tuah duh siahcun van nangmah caan kan pek lai. Zeicah ti atu hi Tonzang ralzaam dirkamhnak ca kan aumi si caah khan hika hin Pu Hau Lian a um ko nain a biapi tu cu hi kan Pupuite le kanmah zong kha biatak tein chimrel kha a hau ve. Anih kha update tete a van kan tuah khawhmi um khan cun kha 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 kan van ngeih dingmi si caah khan kha Pu Van nangmah na siaherhmi um maw? Puite kha a line van ṭha le aw van ti tak ko seh a ṭhat lio te tal kan ti lo ahcun aw. Pu Puite nangmah van si ko. Ah, a yang sile ta thurel ta har ze thang e ka lei tha lo tu ki. Yang sile ta ramsung ramleng ummi kan Chinmi pawl mua mua kan thei tok kan suah poi u ti kha hi nai sin zaangfah ka lo dil hai. Sumpai kan neimi chawva lawng si loin thlacamnak in ta kan bawm maw poi u kan fe vivo ding. Zo paoh kan ton theimi thil si mipi lawng si lo kohhran pawl tla biaknak lam pawl tla hi nain zaangfah ka lo dil hai ka lungawi. Ha, a van i lim colh a line ṭhat la cun a rang ngai. Siseh update ka van tuah pah la tai ah. Pu Sui Cung Tahtlang Adelaide khuasa Tonzang dirkamnak ca dollar 100 kha kutbenghnak he van lawm ta seh kan i lawm tuk. A Pu Mawi ka chim thiam ma lo a dang ka veng lio he mu. Okay, siseh. Siahcun a ka hin kan van update tete nan van kan pek kan i lawm taktak. I atu lio ah mipi tu lio kan boruak kha ho paoh nih kan theih dih caah khan lungrualnak le hmunkhat ah rianṭuan ṭinak ti kha ahopaoh nih kan aumi le kan duhmi si. Atu bantukin kan dihlak in mizapi paohpaoh mipi har thleidannak nei lo tein aho nih harsatnak an ton zongah aho nih zei bantuk dirhmun kan phak zongah i bawmchan hna usih, i dirkamh hna usih, thleidannak nei bak hlah usih. I cuticun kan khurkhuruahnak hi chia hna usih. I ṭhatlonak khua a ruattu le ṭhatlonak khua a khangtu cu an um ve ahcun anmah nawl si ko seh. Asinain nangmah le keimah tu nih cun ṭhatlonak khua khang hna usih, lungrualnak tiah kan au lengmang mi lungrualnak hi au i au dingmi si lo, a tuah i tuah dingmi si. Dawtnak kan timi te hna hi ka in chim dingmi si lo, a tuah i tuah dingmi si. Cucaah cun atu bantukin kan miphun lungrualnak a duhmi nih kan miphun harsatnak i hrawmṭi hna usih. Miphun le peng le tlang pakhat le pengtlang pakhat harsatnak kan i hrawmṭi i kan zawn kan i ruahnak kan i dawtnak kan langhter ṭung lo ahcun kan ka in lungrualnak le dawtnak kan chim lengmang mi kha a si kho lai lo zeitik hmanh ah. Cucaah cun a tuah in kan tuah a hau. Lungrualnak a duhmi paoh nih midang harsatnak i hrawm cio hna usih ti kha van in sawm chih van in nolh chih hna ka duh i tuzaan hi kanmah lei kap zong tampi kan chim ve i a ruah zia kan thiam u zeicah ti ahcun a herhmi kha si. Pu Hau Lian kha ka van in sawm lai i caan tawi te na sia herhmi te kha tu bantuk in van chimnak kha caan ka van in pek ṭhan rih ve rih lai. Na aw na miu kha na aw kan thei lo Pu Hau Lian. Oh,အားလုံးတခါပြန်ပြီးတော့မင်္ဂလာပါလို့ကျွန်တော်နှုတ်ဆက်ပါရစေ။ကျွန်တော်အနေနဲ့ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့စကားပဲကျွန်တော်အဓိကပြောချင်ပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဟိုဟိုဘောဟိုမြန်မာပြည်ဖက်မှာသူတို့ဟိုဟိုဖက်မှာဒီလိုဒီလိုဆိုတာကျွန်တော်တင်ပြဖို့လဲအခုနအာပြောတလို့ပေါ့လိုက်လည်းမရဘူးဆိုတော့အာဘယ်လိုခေါ်မလဲအာတင်ပြဖို့တော့ဟိုအခက်ခဲတော့ခုနဟိုကျွန်တော်ပြောတလို့ပေါ့အခက်ခဲနေကြပါတယ်တောက်တောင်ထဲမှာမိုးကလည်းမရှိဟိုအခုကဖြစ်ပုံကဘယ်လိုလဲဆိုတော့သူတို့ဒီတခုခုအာဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်အာထွက်ပြီးမယ်ဆိုပြီးတော့စားဖို့ဒီပါဒီဟိုပေါ့ပြင်ဆင်ထားတဲ့လူတွေလည်းရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ကြိုတင်ပြီးတော့ဟိုပေါ့ရှောင်လည်းမရှောင်နိုင်ကြဘူးလေပိုက်ဆံလည်းမတတ်နိုင်ကြဘူးတကယ်ဖြစ်ပြီးတော့မှရှောင်တော့လဲစုဆောင်းထားတဲ့ဆန်ဒီတော့မတဲလို့မရဘူးဒီလိုက်ဘုံတိုင်းကြီးပြီးနေကြတယ်အဲ့လိုပုံစံမျိုးအထူးသဖြင့်တောမှာပေါ့နော်တောတောင်ဒီမှာနေတဲ့လူတွေတော်တော်လေးကိုဒုက္ခရောက်ရောက်ရောက်မဲ့ပုံပါပဲကျွန်တော်လည်းဘယ်လိုခေါ်မလဲကိုယ်တိုင်ဟိုပေါ့ဟိုဟိုဖက်ကအာတောထဲအလူတွေနဲ့စကားပြောတာတော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့တဆင့်စကားတဆင့်ကြားတာအဲတောထဲအလူတွေမူကလည်းမပါဘူးအာဆန်လည်းမရှိဘူးအာစားစရာလည်းမရှိတော်တော်လေးကိုအာတော်တော်ဘယ်လိုခေါ်မလဲဒုက္ခရောက်တာတော့ဒုက္ခရောက်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီကျွန်တော်တို့အာတိုင်းနိုင်ငံအသီးသီးမှာရှိတဲ့ချင်းလူမျိုးတွေရဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုငေမှုကသူတို့အပေါ်အမတန်မှအရေးကြီးပါလိမ့်မယ်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ဒီလိုကိုငေချင်းအဖြစ်အကျိုးတကြောက်မှုနှစ်ခုတွားတွေ့ရတယ်အဲ့တော့ဟောပေါ့ physical ပေါ့နော်တကယ်လက်ဟိုပေါ့ physically အတူအကျိုးတက်ရောက်တာပါလဲဆိုတော့သူတို့ကျွန်တော်တို့ဒီကနေဝေးဝင်ပြီးတော့ပို့ပြီးတဲ့ငွေလေးနဲ့သူတို့မှာစံတပီလေးဖြစ်ဖြစ်အာအာလူတပိတ်တာလေးဖြစ်ဖြစ်ဝယ်စားလို့ရတယ်အဲ့ဒါကတော့အဲ့ဒီအကျိုးတက်ရောက်မှုအဲ့ဒီထက်ပိုအရေးကြီးတာကသူတို့ရဲ့စိတ်ထဲခံစားချက်အော်ဟိုအော်စီသူတို့ကြားတော့မကြားဘူးတဲ့နိုင်ငံအဲ့ဒီအဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ပင်လယ်ရပ်ချက်တိုင်းတစ်ပါးမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ tui chin ngi ku mong na ma di sei da ga chino di to tik pet au ma khu lung ni de chino po ma tru sei da dia yau ni ba la si su de nui thui mu အဲ့ဒါပိုပြီးတော့အရေးကြီးတယ်ကျွန်တော်တို့ပိုက်ဆံကစန်ဒီဝယ်မယ်စားစရာတွေဝယ်မယ်အဲ့ဒီရဲ့အကျိုးသက်ရောက်မှုအရေးမကြီးဘူးမဟုတ်ဘူးကြီးပါတယ်အဲ့ဒီထက်ပိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တယောက်နဲ့တူအော်တွေးချင်းပေါင်းမချင်းလူမျိုးတွေရဲ့ဟာလားအော်ဘယ်မှာဒုက္ခရောက်တဲ့ဟိုဘယ်နေရာရောက်ရောက်ဘယ်လေရချတိုက်တိုက်တစ်ပါးမှာရောက်ရောက်သူတို့ရဲ့စိတ်ဓာတ်ကကျွန်တော်တို့စီမှာရောက်နေပါလားဆိုတဲ့သူတို့ရဲ့နှွေးထွေးမှုအမတန်မှအရေးကြီးပါတယ်အဲ့ဒါခေါ်နာတကယ်အတွက်သူတို့အတွက်ခေါ်နာဖြစ်ပါလိမ့်မယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဟိုကျွန်တော်ရီဆရာလေးတစ်ခုပြောမယ်နော်ရီဆရာလေးတစ်ခုပြောမယ်ကျွန်တော်တို့ဟိုပါပေါ့အာဟာတလူလူနဲ့တငယ်ချင်းဒီအာပြောပြီးတော့တကယ်လည်းဖြစ်နေတဲ့ဟာအခုလက်တွေ့ကျွန်တော်မြင်နေကျွန်တော်တို့မြင်နေတဲ့ဟာပေါ့နော်အေးဘယ်နိုင်ငံကဘယ်သူဘယ်ဝါဒေါ်လာဒေါ်လာဘယ်လောက်ဆိုတာဟိုတော့ကကျွန်တော်ချင်းလူမျိုးတွေဒီအခြေအနေမျိုးမရှိတာကျွန်တော်ချင်းလူမျိုးတွေကမြန်မာနိုင်ငံမှာတော့မှတခြားတရင်သားဒီထက်နှင်ကြတယ်အနှင်ခံကြတယ်ချင်းစွန်ပါချင်းလဲအာလူချင်းလားပန်းတီချင်းလားပင်ဦးချင်းလားဆိုပြီးတော့အနေအပြောခံရတာလေနော်အခုဖရာတခင်ရဲ့ကြီးယူတော်ကြောင့်ဒီချင်းတွေကအာလူထဲတဲ့ချင်းတွေမဟုတ်တော့ဘူးပင်ဦးထဲတဲ့ချင်းတွေမဟုတ်တော့ကျွန်တော်တို့ဒေါ်လာထဲတဲ့ချင်းတွေဖြစ်နေပြီအားလုံးတည်ပဲဘယ်နိုင်ငံကဒေါ်လာဘယ်တော့ဘယ်လောက်ဆိုတာအဲ့တော့တကက်ဖရာတခင်ကဒီအတွက်ကျွန်တော်တို့ကိုလည်းကြိုတင်ပြီးတော့အာနေရာတီးတီးကိုကျွန်တော်တို့ပို့ထားတာဖြစ်ပါလိမ့်မယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်အာဖရာတခင်ကိုလည်းအထူးပဲကျေးဇူးတင်တယ်ဖရာတခင်ကိုလည်းအထူးပဲကျေးဇူးတင်တယ်ချင်းတွေကဟိုတော့ဟာတာလို့ပြောတယ်အာလူချင်းလင်မော်ချင်းဟလားပင်မှုချင်းမဟုတ်တော့ဘူးကျွန်တော်တို့ဖရာတခင်ကဒေါ်လာထဲတဲ့ချင်းတွေဖြစ်တော့ပြောင်းလဲပြီးပါတယ်သူနေရာချပြီးပါတယ်ဖရာတခင်ကဖရာတခင်နဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုလည်းအထူးပဲကျွန်တော်ချီးမွမ်းချင်ပါတယ်အရောက်တိုက်ဖျားရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေ Lawm tuk. Lawm tuk. Sun update caan si rih seh. Pu Alex zong hi rak lut le update a nei ṭheo lai tiah ka zumh le. Kan hnabei sei ngai. Pu Van nangmah seh. Keimah seh. Oh. Ah, keimah seh. Pu Van Nun Thang Hriphi Melbourne khuasa dollar 100 kha pei beng usih. Kan i lawm tuk thotu vialte kan i lawm tuk. Van pe ne la o pamoy. A van pe ca. Update a pe ni van lu cu ka ti. Eh salong. Kan ei lo tu he ka san tlai lo ngai le tlai nawn pia ka van i manh lo le tlai nawn te ka van in bih ta hna le si ka hoi kom tha heli sui min nai chin chiah la pu ngoi na thluak tha le khatu nih khan dollar 500 har tuar mi caah a van ka kuat i cute cu ka van thenh khawh tawk si rih selaw lawmnak tampi kan dei kan kut bengh piak hna usih. Ah, zia ma ti cun thawngpang ṭha tuk pe na kan phorh cu kan i lawm bak si. Ka Dr. Boy, nangmah caan hman si rih seh. Si, tunai Eli Sui nih dollar 500 van thawhmi cu tulio ahcun ralkap lei ralhrang lei bom pawng 500 an kan thlak hnawh bantuk bantuk bakin kanmah lei kan bawmhnak lei ah dollar 500 van van rawn ve cu pawng 500 bom lehrulhnak mak tluk bak kan hmual nei kan i lawm taktak thei si voi dang zongah van thawh tawnmi si kha kan philh lo kan i lawm tuk. Si Robert Van Kio Houston ummi Leitak khua dollar 30 Run Cung dollar 40 Pu Lian Hu dollar 50 Pu Thawng Sai dollar 100 Rum Thang Pu Rum Thang dollar 50 Pu Thawng Cung Lian Lungding dollar 50 Sang Bik dollar 40 Daniel Pham Cun Khampat dollar 50 ka chim cang rua ka ti kha vial kha a van lut chap mi si kut bengnak he lawmnak van langhter rih si nik cungah khan le tuna i kan hika kan khual lian Pu Hau Lian a van chimmi kha Biaroling pakhat vaurawng an biaroling tete hi kei cu ka ngai ka ngai tawn hna le Chin timi hi Kawl holh ah hin neknak phunphun khin an kan an kan ti tawn le zei bantuk an chim hmanh ah khin neknak lei hoih in an chim paoh khan cun kan i fahsak ngai le kan thin zong hang ngai tawn le le zeiti awk a va ṭha lo le atu ah zei bantuk Chin la Chin ṭawng an kan ti zei bantuk khi Chin so Chin poh an kan ti chel atu nai van chim i alu Chin maw a zei Chin maw khan kan ti mi kha ka bantuk si ti lo khan tu cu dollar Chin kan si cang a van ti mi cu vei bero ling pakhat bak si vaurawng nih kan i cin kan lai ma kha Si dollar chin bak kan si taktak tu ah hin Kawlram pumpi ah Kawlram pumpi ah hin miphun min cun sifak ram kan si ko. Cucun miphun min cun ki nam nih mi khi kan si rih ko nain phundang kam khat lei cun a pumpak a mimal bak in ti ahcun atu Chin mi hi kan men ti lo. Rengkun hrawnghrang i chawh ah khin Chin ka si ti hi hmai a hngal cang. Keimah cu ka rak tlung ve. Anmah dawr a sang nawnmi ah kan i chok. Chin pawl nih cun anmah anmah bia bak si. Kawl dawr pakhat nih rak chimmi cu Chin pawl cun an duh poah an kan cawk khawh dih ti hi an rak an duh paoh an cawk khawh dih. An duh le duh lo lawnglawng si ti bak kha an rak chimmi khi si. Le cu tluk cun Kawlram ve ah khin pumpak cun hi kan mithmai kan nei cang. Le Pathian thawng si, Pathian thluachuah si. Atu bantuk harnak kan ton caan zong ah hin ka bantuk kan zia kha ṭhin hlah usih law harnak atu bantuk har kan ton caan taktak kan mi kan miphun lakah har kan ton lio zong ah hin kut a samh khomi dollar a chuah khomi dollar ai bawm khomi dollar he pakhat le pakhat ai zawn ai zawn hnawh khomi kan sinak te hi langhter kho hna usih ti kha van van tanh ta ka van duh ka hin a van thawh chapmi eh si kha Sorry, kan Mang Za Lian uh, Mang Zi Lian si i dollar zakhat uh, khuabung si. Cucun Richard Nun Uk uh, Richard Nun Uk sin dollar zakhat. Robert Van Kio a thawh cang rua ti nain mah dollar 30 uh, ka, ka, ka chim cang. Cucun Cung Cem sin dollar 50. Robert Van Kio hin voi hnih lut cang ka van lo ka van nawn nok pah le si 30 van van lut chap le kha vial kha van lut chap mi si lawm kut beng nak lawmnak van lang tak in hau si. Kan i lawm taktak. Tuzaan ah mi tampi nih nan kut nan van samh i Pu Alec hi phone a chawn i uh, siseh Pu Puite kha ah a line ṭha lo ti tu hi anih hi. A tlau diam. A line a line chia a line ṭha lo. Siseh. Ah Pu Van Seh van chim dingmi na nei maw? Cangin. Hello, siselaw. Atu bantuk i kan ton caan hi caan a tlawm ti lo i mipi kan lung a fiang ko. Uh, chim hnga kan chim, rel hnga kan rel ko. Cucaah cun tangka thawhnak thinlung a neimi nih cun tangka thawh te kha kan rian ah i chiah cio hna usih law. Cun atu bantuk i kan au tikah hin Pu Hau Lian zong kha Tonzang lei mi hi na van chim kho pah ve hna maw hi bantuk ah hin a ngaih hna kan bia hna hi an ngai ve maw ti kha ka van an hal i thaizan lei cun midang zong kha na hawile dang zong kha van ṭhu pah ve hna selaw ti kha ka van in sawm. I nihin ah uh, Tidim kong kan theih, uh, Tonzang kong kan theih, kan ram ah thil a cang cuahmah mi online ah rel cawk loin kan theih hna. Hi lio ah zumhtlak a simi zong ah nan i fiang, zei hi dah kum thum chung kan kalnak ah a khongh deu in ahodah rian a ṭuan, ahodah online ah a phozar ti zong theih zat fian zat cu kan fiang ko cang hna i hi lio ah hin aho kan si zongah biachia kha chim le ṭial hi i sum hna usih ti kha keimah telh in ka van in sawm hna. Keimah zong a zeimaw caan ahcun uh, kan duh fah tuk lung in i sum khawh lo caan tete hi kan nei cio. Mah bantuk caan tete ah hin i sum khawh kha keimah tel in i zuam hna usih ti kha ka van in sawm hna. Uh, nihin ah har a tongmi lakah har chin kan um ti kha si i kan pupa holh in mihar ah har chin kan um ti si. Nihin bantuk i Tonzang khuami mipi hna nih an tonmi hi mihar lakah har chin an si i cucu zohkhenh le dirkamh kha kan Pathian duhnak zong a si caah kan chim voi hra Khrihfabu zong in kan i zuan hnawh awk a si. A tlawm a tam ti si loin Khrihfabu hrimhrim zong hin uh, ziacadah nihin ni tiang kan i zuan hnawh lo ti zong hi i hal awk a um ngaingai. A ruang cu Pathian kan thangṭhatnak tonzaang ah kan biakinn le Bawipa he kan i pehtlaihnak kan inn le kan lo a ciam. Cucu i zoh sawh awk a ṭha lomi, i dirkamh lo awk a ṭha lomi dirhmun kan si kha kan fiang ko bu ah khin fak deuh in van ruat u selaw Khrihfabu chung cio ah vaurawng a ngaimi nan um el a si ahcun nan Khrihfabu cio ah khan zaangfahnak tein hong kan chimhpiak hna u law zeiti tal in a si kho hnga maw ti kha ka van in sawm hna. Keimah zong kan Khrihfabu cu ka chimh ko hna i zeitin dek an ruah ve te lai. Cucaah cun nihin ni ah mihar kan um, har chin kan um timi zawn te kha thuk deuh tein ruat hna usih ti kha sawm kan duh hna. Mah vial si ko Pu Kai lawm. Pu Van kan i lawm tuk. Siseh hika hin Pu Alec hi na van kan ṭhutpi thiam lonak kha sau e. Na aw aan te van ngeih zong kha kan van ngai ve. Nangmah caan tawite ka van pek lai na sia herhmi tuzaan ah Tonzang harsa mi hna ca tlang kan au tikah mipi sinah na chim duhmi te van chim ve law nangmah caan siseh. Lo pa bawi kai lawm. Siseh na van ka fial ca caan tawi te na ka pek caah khan ka lung ummi te ka van chim ve la le kan chim voi hra a si i nihin ni ah dothlennak ai thawk ka tein kan Chinram ah hin pakhat hnu pakhat in kan i timh lem lomi kan duh lem lomi hi kan tong te lai ti kha kan rak ruah ciami a si i kan chim lengmang. Hika Vaurawng ah hin cun hlan lio kan i thawk ka i a luan ciami kum thum kum hnih a rak ngaimi paohpaoh nih khan cun kan bia hi a tlawm a tam nan i cinken lai ka zumh. Zeicahtiah kan i thimmi a si lo nain kan duh zong duh lo zongah kan hmunhma ah kan liang cungah a hung cangmi kanmah nih kan doh hlah u ti zongah a kan doh ṭhiamṭhiam dingmi, kan hrawk hlah u ti zongah a kan hrawk ṭhiamṭhiammi, a luan ciami kum 70 chung kan history kan zoh tikah a lang hngan pin siseh, lang hngan lo in siseh, an kan dawt tuk ko rua kan ti cuahmah zongah kan theih lo karlak te i kan thihnak ding le kan miphun lohnak ding le kan biaknak a taunak ding ca i khua khang zungzalmi uktu an si kha ai fiangmi nih cun chim hau ti lo. Cucaah cun kha thil kha nihin ni ah cun a leng lang in siseh, cucun a sual bikmi tuahsernak in siseh nihin ni ah a lang cuahmahmi a si ko. Cucaah hika Tonzang khua zong le a pawngkam kan unau hna zong nih atu an van ton cuahmah. Hihi mipi kan ṭhawn lo ahcun ralhrang hna nih Tonzang zong kha van luh hnawh ṭhan i hinak i a har deuhmi harsatnak van pek khawh ṭhan zong kha a si kho. Ahohmanh nih kan chim kho lo. Cucaah cun mipi kan ṭhawn hrimhrim a hau. Atu lio ah khoika hmunhma harsatnak kan ton zongah kan i bawmh hrimhrim a hau. Kan i dirpi hrimhrim ka hau. Kan i khat viar. Atu ni zan ti ni tuzing tiangah Tidim kong kan hngalh. Mipi kan ṭhawn a hau, kan i dirkamh a hau. Cu lo ahcun Thantlang nih ciam cikcek in kan ton ve cang caah Thantlang kan ton ning bantuk hna in khuadang nih hin Chinram kan khualipi dang nih an ton ṭhan la ti hi kei cu ka ruat kho bak lo. Sinain kan duh zong duh lo zong a zeimawzat impact hi cu a um peng fawn. Raltuk timi cu kan hrial khawh lo tikah. Cucaah cun mipi kan ṭhawn hrim hau ko. Kan um sawsawh awk a ṭha hrimhrim lo le cucaah cun aa Laimi cu Chin miphun cu harsatnak ai bawmmi miphun kan si. Kan ngaih a chiat tikah kutput loin a chuak lomi miphun kan sinak kan nunphung hrimhrim kha atu caan ah hin fak chinchin in dirpi hna usih law aho kan unau nih an ton zongah i zuan hnawh hna usih ai khatmi kan si. Thantlang a kangh le Tonzang a kangh le Tidim a kangh hi ka thleidang bak lo kei. Atu ah Tidim inn a kangmi meikhu ka hmuh ah khin Thantlang ka ka mitthlam ah cuang ka celh bak lo. Kan i khat viar aho hmanh nih kan ton tikah kan lung a fak dih. Kan unau aho Chin ralkap vialte an nunnak a liam tikah kan mitthli a tla dih. Cucaah kan dihlak in mipi kan ṭhawn lo ahcun kan ralkap zong an ṭhawng lai lo i mipi nih kan dirkamh lawlaw hna lo i kan doh lawlaw i teinak tiang kan kal lawlaw lo ahcun hinak in a let tam tuk i harsatnak nih khan a kan tlunh ṭhiamṭhiam ko lai. A donghnak ah ka chim duhmi cu atu ah hin kan celh ti lo ngol ko cang usih tiah ralhrang kut ah hin i ap usih law kha kan in tu ti hna la lo kan in doh ti hna la lo kan uk ko ne u ti hmanh ah khin i surrender usih law kan him hlei lo tiah an kan thah thotho la an kan hrem thotho la an duh paoh kan khuan hrawk thotho lai. Cucu Kawl ralhrang zia a si. Cucaah cun pianlan um ti lo, kirnak lam kan nei ti lo. Hmai ah kan tawn lawlaw i kan tei lawlaw hna kha a hau caah mipi kan dihlak kan lungfim cang seh. I bawm dih hna usih, kan dihlak tein tangti ko hna usih. Thazaang chuah ko hna usih. Phaisa fanghra fangkul 50 100 kan chuahmi hi a caan lio ah zeitluk thlam an neih kha a luan ciami kum thum kan experience nih a kan cawnpiak. Cucaah cun tutan i Tonzang ca kan aumi zong kan kut tawi hrimhrim hlah seh, nan kut van samh cio ko u ti kha hlawhfial kan duh hna. Kai lawm, Paw Kan i lawm tuk, Pu Alec. Si, atu bantukin tlang kan au tikah hin kanmah nih hin tampi hi kan chim lengmang tawnmi kha a si a biapi in i tuzan zongah tampi kan chim. Thaizan lei zong hi program special in line a ṭhat cang ah khan cun acozah lei Chinland acozah lei i kan pu le pawl rianṭuantu pawl kha caan thiah tein ani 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 ti thiah te khan ani thiah ciami kha um nain line a ṭhat lo caah khan an rak ṭhu kho lo. Zan fate in minung pahnih kha rak ṭhu ve dingin timhtuahnak kha a ummi kha si. Sin an rak ṭhu kho lo caah ruahzia kan thiam u. Thaizan lei program special in kan hon hman ṭhan lai i thawngthanhnak kan hon tuah ṭhan lai. Upui te zong thaizan kha line ṭhat deuhnak ah a va kal lai i lam naih deuh ah update felfai deuh in tuah kho dingin timhtuahnak a nei. I thaizan ah papui te zong a rak ṭhu ṭhan lai ti kha van chim ka duh. Zeicahdah amah hi atu bantuk Tonzang lei operation kong he pehtlai in biatak tein ṭuanvo kan hon a hon lei i zan fate vau rawng ah kan auh kan ti si ahcun anih kha ṭhohpuh a si tikah ṭhohpuh ṭawan khan a si tikah update vialte a herhmi vialte kha khika lei thawngpang a herhmi vialte kha hi ka ah mipi sinah van chim a herhnak zawn tete chim theihter kha biapi tukmi si caah khan papui te hi aa manh lo buin vaurawng nih a zei si hmanh si le nangmah ṭuanvo a si caah nangmah nih a hramthawk a dongh tiang atu Tonzang lei operation kong he pehtlai in tlang kan aunak ah hin cun na kan telpi peng lai tiah kan ti caah khan a rak kan telpi pengmi kha si. Aman zong aman bak lo nain a herh tuk tiah a ruah ve caah a van tenhmi kha si ti kha mipi nih nan theih ding ah cute cu van chim ta ka duhmi si. Tu lio ah mi tampi online cheukhat ah fek a khongh zong siseh khongh lo zong siseh lungfim zong fim lo zong nih siseh peng le tlang i ṭhencheunak kong le i cohlan lonak kong hetchet tiah a chimtu le a reltu le a phozartu zong kha an um. Asinain Chin mipi nih kan theih dingmi cu leader paoh zong nih kan theih dingmi cu hi bantukin a chimtu le a reltu um ko hna hmanh sehlaw mipi nih zeitik hmanh ah hi bantuk hi kan thinlung chungah chia hlah usih. Zeitik hmanh ah Hakha Thantlang nih meeting tuah riangmang in Falam kong Falam chiatnak ceih a um bal lo. Falam zong nih meeting tuah riangmang in Hakha Thantlang chiatnak kong zong ceih um lai lo. Tidim zong nih kha ṭhiamṭhiam kha Mindat zong nih kha ṭhiamṭhiam Matupi zong nih kha ṭhiamṭhiam si. I alak karah pumpak minung tete nih he chet ti i online sawh i min deu maw asilo min tak zong va siseh pumpak i huatnak ruang tete i pumpak nih anmah le huam zong simi a huam zong ruangah hetchet tiah i thangchiatnak nih hin mipi kan thinlung kan hrawk hlah seh. Kan lakkar ah donhthannak pakhat hmanh um hlah seh. dawtnak in zeitik poah khua khangtu si zungzal u sih. Hmunkhat ṭang kho dingin hmunkhat i dir peng kho dingin thinlung put nei peng u sih. Kan thinlung put hi i ṭhen hlah sih. A zei caan ah biaelnak le i hmuh thiam lonak zong a um kho. Rianṭuannak kan timi cu a phunphun in innchung khar zongah ahohmanh kan kan i sik caan a um ti kha kan theih bantuk kha si. I el awk a ṭha lomi si. Asinain zeiti hmanh ah midang cungah kan miphun cungah huatnak le ṭhatlonak khuakhangtu si hrimhrim hlah sih. Kan dihlak in a fun kho chung i fun ko u sih. Kan ruahnak le kan hmuh ning le kan pom ning cu policy cu aa dang lengluang cio lai le chim caan a herh ahcun chim cio ding si ko. Asinain a minung kha ahohmanh i hua hrim hlah sih, i do hrim hlah u sih. Hmunkhat te ah ṭangṭi zungzal hna u sih law kan harsatnak hi Pu Alek nih a chim bantukin khoika Thantlang harsatnak zong kan miphun dihlak harsatnak, Tidim harsatnak zong kan miphun dihlak harsatnak, Tonzang harsatnak zong, Mindat harsatnak zong, rawn lei ah a ummi Chinmi harsatnak zong kan dihlak harsatnak an si dih. Kan tlamtlinnak zong kha kan miphun ning in kan tlamtlinnak a si dih timi i cohlang hna u sih law zeitik hmanh ah ṭhenṭhenek thinlung put ruahnak an in cheuh hna i an in sawm hna i an in lem hna si ahcun zeitik hmanh ah va duh hlah u. Hohmanh nih midang kha in huatter khawh hna hlah seh. A dawttu in midang tu kha aan dawtter khomi hna bia tu kha va ngai u. Aan huattertu hna le ral ser dingin bia aan ruahtu hna paohpaoh bia kha zeitik hmanh ah va ngai hlah u ti kha tuzan ah keimah lei kap in van chim ta le tulio kan boruak zoh in cucu ka siaherhmi ka van chim ve ṭhanmi kha siseh update kan neih ahcun update van tuah usih u law. Dr. Boy kan nei ti ma update? Update. Robert Van Kio sin hin vei thumnak a hung lut mi si i mi dang ca ma van thawh piak mi hna si maw si sual maw? Uh, ka van zoh ta lai le. Uh, ka hin Si Robert Van Kio sin khan ka hmuh si ka van thanh than ti le Robert Van Kio sin khan dollar 20 30 voi thum bak a hong lut cang le midang ta nama thawh midang ta thawh piak na rak si kan i lawm mi kom cang nama min kha lu ca nama khan si ko phang 20 a hong lut than Lairam Lian sinin dollar 100 si kha vial kha a hnu a hnu a van lut chap mi si si kut bengnak lawmhnak langhter rih ko hna usih kan i lawm tuk. Siahcun tuzaan hi kan donghnak lei ah caan kan kal pi lai i Pu Hau Lian kha 5 minute hrawng in na siaherhmi donghnak chim na duhmi um si le minute 5 hrawng hra caan van la law. ဟုတ်ကဲ့ ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်အာထပ်ခါတလဲလဲကျွန်တော်ကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့ပြောဖို့အရေးကြီးဆုံးကတော့ကျေးဇူးတင်စကားပေါ့နော်အခုလိုဝိုင်းဝန်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အာဒုက္ခရောက်နေတဲ့တရောင်းတနေရာမှာဒုက္ခရောက်နေတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့သွေးချင်းညီကိုမောင်နှမတွေကိုတကမ္ဘာလုံးမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့သွေးချင်းညီကိုမောင်နှမတွေချင်းလူမျိုးတွေဒီပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုဝိုင်းဝန်းကူညီတာဟာကျွန်တော်တို့အာအမတန်မှရှုထောင့်ပေါင်းစုံကနေအရေးကြီးတယ်အခုနကကျွန်တော်ပြောသလိုကျွန်တော်တို့အာကူညီတဲ့ပိုက်ဆံရဲ့အကျိုးသက်ရောက်မှုရဲ့နောက်ပြီးတော့တယောက်နဲ့တယောက်ကျွန်တော်တို့ညီကိုမောင်နှမတကယ့်ညီကိုမောင်နှမသွေးချင်းသားချင်းညီကိုမောင်နှမအရင်ဒီဖြစ်တယ်ဆိုတာတယောက်နဲ့တယောက်ပြသတာလည်းဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကဟိုတုန်းကဒီလောက်ကျွန်တော်တို့ချင်းဒီကြားထဲမှာရင်းနှီးမှုတိတ်မရှိဘူးလမ်းပန်းဆက်သွယ်ရေးလည်းခက်ခဲတယ်အာကျွန်တော်တို့ကဘယ်လိုခေါ်မလဲလူမျိုးတစ်မျိုးညီကိုမောင်နှမအရင်ဖြစ်ပြီမဲ့လို့ဒီလောက်ထိရင်းနှီးထိတွေ့ခွင့်မရခဲ့ဘူးကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်နေတဲ့ရွာနေပြီးတော့တွန်းဇံက14မိုင်လောက်ပဲဝေးတယ်တွန်းဇံတစ်ခါမှမရောက်ပဲနဲ့တည်သွားတဲ့အဖိုးတွေရှိတယ်လေအဖွားကြီးအဲ့တော့ဘယ်လိုလုပ်တီးတယ်မဖလာမဟာခထန်တလာမင်းဒါကဟာတဲ့ကျွန်တော်တို့ဆွေမျိုးသားချင်းညီကိုမောင်နှမဆိုပြီးတော့သူတို့ကလက်လန်းဘယ်နေဘယ်မီနိုင်မလဲ အခုကတော့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးအရာရာအားလုံးတိုးတက်ပြီကျွန်တော်တို့တကမ္ဘာလုံးမှာရောက်ရှိနေတဲ့ကျွန်တော်သွေးစင်ညီကိုမောင်နှမတွေအခုဒီဖန်သားပြင်ပေါ်မှာကျွန်တော်အတူတူထိုင်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့စကားပြောနေကြပြီလေအဲ့ဒီဟာကြလဲအမတန်မှကျွန်တော်တို့သွေးရှိဖို့စီလုံးဖို့တယောက်နဲ့တယောက်အာဝေဝန်းကူညီဖို့ဝေဝန်းပြီးတော့ဆောင်ရွက်မှုပေါ့နော်ဘာပဲလို့လို့ဒီအာနိပညာကြီးကလည်းအမတန်မှကျွန်တော်တို့ကိုအများကြီးကူညီပါတယ်အများကြီးကူညီပါတယ်အဲ့တော့အာနောက်နောင်လဲဒီစစ်ဘေးရှောင်ဒီအာနောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တော်လှန်ကြီးဒီမှမဟုတ်ပါဘူးကျန်တဲ့ကိစ္စအားလုံးမှာကျွန်တော်တို့အာဘုရားသခင်ကလူမျိုးတစ်မျိုးအနေနဲ့ဖန်ဆင်းထားတဲ့ကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးတွေသွေးချင်းညီကိုဒီဒီလိုလေးလက်တွဲပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အတူတူအာချင်းလူမျိုးတွေအတွက်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ချင်းပြည်အတွက်အနာဂတ်အတွက်ကျွန်တော်တို့လှုပ်ရှားတွေအများကြီးရှိပါလိမ့်မယ်အဲ့တော့အတူတူလက်တွဲပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ပြီးတော့အာပူပေါင်းဆောင်ရွက်ကြပါစို့လို့ကျွန်တော်အာတိုက်တွန်းချင်ပါတယ်အရောက်တိုင်းကျေးဇူးတင်ပါတယ် Lungdam e Pu Hau Lian. Asia chun a Dr. Boy a hnu bik update tuah ding na nei ti maw? I Pu Alek nih tuzan cu donghnak kan tuah piak lai i. Update cu Thlacamnak zong khan van peh chih te lai. Update cu kan nei ti lo nain Pu Bawi Thleng Van Bawi Ukpa Thau khua dollar 50 Puite laphak dinnak ca in na kuatmi kha kan rak hmuh ko. Kha van nolh chap ka van duh. Cheukhat kha message a dang ah khan nan ṭialmi khi kan hmu thiam kan zoh thiam ti lo le. Cun Sui Lian timi kha ho min dang dang na kuat hnga kha kha Sui Lian timi min khan cun a lut rua lo le nan min nan nan kan kuat tikah khin a kuatnak min bank min le vei kha kan khi kan thei tawn lo le hei ti bak nan kuat ah khan cun nan min kha kan thei kho lo tangka lawng kha a lut le a kuatu min kha a hau chih cu min cun a rak lut lai timi kha nan ṭial chih lo cun aho nan si kha kan in thei kho hna lo tangka cu a lut rak lut tawn ko cun cheukhat cu a lut kho lo mi zong kha an um tawn ve le kha kha te kan theihthiam piak ko ti kha ka van chim duh le si kha vial a dang cu update thar ngai ngai cu ka van hmu ti lo um si si le thaizan le zong ah khan kan van rem ṭhan lengmang te ko lai kan i palh mi kan i palh sual mi kan ṭhelh sual mi um a si ahcun kan van than kan van in update ṭhan te ko lai si si a van thawh mi nan cung ah khan kan i lawm tuk ti tu kha donghnak ka van chim ṭhan duh mi si. Kan i lawm tuk tuzan mi tampi nih nan kut nan van samh. Pu Alex nangmah kut ah caan ka van in pek i a donghnak thla zong nangmah nih van kan campiak chih te law law cun kan caan kan donghter te lai. Hello, siseh, tuzan ah rak chuak khomi, a kan zohmi, thazaang a kan pemi, phaisa thomi nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Kan chim cang bantukin kanmah duh le kanmah thimmi si loin kan cungah a tlungmi cu nusal pasal a simi nih kan pah a hau, kan tei zong a hau. Harsatnak nih a kan tei ahcun zeihmanh ṭhathnemnak kan nei lo. Harsatnak kha kanmah nih kan tei a si ahcun kanmah caah a ṭhat pinah midang hna ca zongah a ṭha i cucaah cun kan ram Pathian nih a kan pekmi ram a si. Chinram cu Chinland cu Pathian nih Chinmi umnak ding hmun ah a kan pekmi ram a si. Ram bi te a si. A fami te a si. Santlai lo te a si. Thil chuak nei lo te a si. Asinain hi vawlei cungah khoika hmunhma hmanh ka ram ti dingmi kan nei lo. Ka ram ti dingmi kan ti khawhmi pakhat te cu khi kan chuahkehnak Chin ram te khi si ko. Cucaah cun khoika hmun kan um paoh ah kan chuahkehnak kan ram hohmanh nih philh hna hlah usih law hi kan ram kilvennak ding caah hin rian kan nei zungzal ti zong hi i thei peng hna usih law i zuan hnawh peng hna usih. Chinram ah chaklei thlanglei nichuah nitlak a khoika hmanh va si selaw ka chim cang bantukin holh phun tampi kan neihmi hi pangpar bantuk ah ruat hna usih. Kan i dannak a si rua kan timi vialte hi kan ram dawhnak ding caah ruat hna usih law buai lo dingmi thil fate kha fakpi buai kha ngol hna usih law kan buai dingmi thil lianngan kan dihlak ca i a ṭhahnemmi tu ah hin fakpiin thazaang chuah hna usih ti hi kan sawm hna. Tuzan kan caan kan dihter lai. Thaizan ah Pathian nih damnak a kan pek lai i kan i tong ṭhan hna lai. A donghnak ah thla ka van cam lai. Dawtu kan Pathian, tuzan tiang damnak thluachuah na kan pek i Vaurawng tlang ah Bawipa Chinram ah nihin ni kan ton cuahmahmi harsatnak ruangah kan i tong hna. Kan tuahmi thil cu Bawipa nangmah nih na hngalh. Hlawhtlinnak zong na kan pek lai i nangmah nih na kan tinhpiak bantukin kan ram ah uknak thar, i hruainak thar, za a longmi ram na kan phakpi hrimhrim lai ti hi kan hnabei a sei kan zumh i cucu kan phaknak ding zongah cun nangmah lawnglawng kan in bochan. Tuzan kan program tluang tein kan dih caah na min kan in thangṭhat. Thaizan zongah peh khawhnak caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan ko ti zong kan in nawl fawn. Tuzan mipi phaisa thomi vialte, hmurka ṭha in thazaang kan pemi vialte, thinlung ṭha in khua a ruatmi vialte an dihlak thluachuahnak let tampi in nangmah nih pe ko hna. Kan i lawm tuk. Kan caan tangmi hmailei kan caan vialte nangmah kut a um caah na duh bang lam kan hruai ko. A kan khamhtu Jesuh Khrih min in lunglawm tein na sinah thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Amen. Le mangṭha hna u law kan lai Mangṭha, mangṭha, mangṭha. Kan i lawm tuk ee. Bye bye. Mangṭha, mangṭha, mangṭha. Thaizan ah kan i tong ṭhan hna lai.